Jehova lifika lapha ngithabetse wena usike ungideleka kanti kade kelabona bonani uthando lwakhe athe uYesu Kristu wasedlula namhlanje ukuba thina sibizwe ukuba singabantwana bakhe. Athi umbhali weza kwabakhe base abakhe abamvuma uthi bonke ababamkelayo wabanika igunya lokubizwa ngabantwana bakhe. Ngaloo mazwi ubusela befundisa abasemnqubeni, abavangeli, omama bokuthandaza, intombi, abammelwane, nawo wonke umuntu ochazuleke enxubu nekwaye basekhaya kusigama elikhulu wonke amagama. Igama elitshintshayo indoda eBhayibhelini indoda ngesigama, igama elitshintshayo umama eBhayibhelini umama ngesigama, igama elikhulu wonke amagama uxolo enkosini malube nayo. Kumele mphathi ke 10 minutes ndithi ncefe nalesekhaya lo umliselo uqheleni kwaye lo umliselo uqondile limele abawuTerence elithi kweli lizwe sihleli ngokungazi kwaye izinto zangomso asizazi. Uke wathi uKristu kwabanye abantu bomeleza wathi ezi zinto ndizithethile kuyo ehlabathini yakuba nembandezelo nomelelane umnandi wesihlabathi. Andizanga ke uzoshumayela kuthiwa nje manje ngikhuphe kula masango asesensitive. Sifumana ilizwi lethu kwincwadi yeNdumiso 51 verse 4. Indumiso 51 verse 4 amazwi athi ndonile kuwe wedwa ndenze okubi emehlweni akho. Amen. Ndonile kuwe wedwa ndenza okubi emehlweni akho. Ngumthandazo womoni ozohlwayayo ecela uxolelwa efuna ukuguquka kwimeko yakho. Andizomtsala umbhali ngenxa yexesha, ndizakhwela evesini ukwenzela sizokwazi ukuvana. Le ncwadi ke gabagaba yendumise yincwadi yemibongo yemibulelo. Nabani na kanti uMathabisa ebefuna nabani na ebenentshisakalo efuna ukubulela uKristu ebebhala phansi abulele uThixo. Base namhlanje imvumi namhlanje oBrenda Fassie i-message babeyipasa ngengoma i-message ngexesha lengcinezelo umuzi wakhe Mbuli i-message babeyipasa ngengoma. Apha ke ngunabani na besiva kamandi ebethatha ngobhala athi bukani kuYehova ngokuba elungile. Kwenza loo nto ngeNdumiso ngokuthi umbhali ke ngoku ndonile kuwe wedwa ndenze okubi emehlweni akho. Uthi xa eqala lo mbhali ke lencwadi ethetha lo mbhali masifune umbuzo oqala ukuze uvume ukuze bakho kunyanzelekile qala uqala uzigoqa qala ukuze uvume. Uthi ke lo mbhali xa liqalayo levesi kuvesi 2 uthi ndikovule kunene usuke ubugwenxa bam undihlambule esono sam ngokuba ndiyalwazi ukreko lwam nesono sam siphambi kwam ngamaxesha onke. Siphambi kwakho isono sakho ngamaxesha onke. Ngalo mbhali ufuna ugwebeso sono, ufuna ugwebityala phambi kobuthixo abantu abenzileyo phambi kobuso bukaThixo. Nesono sam Thixo siphambi kwakho phambi kokuvuma isono sakho unika wena i-self-introspection uzigoqagoqe ekhaya phambi kubuso bukaThixo. Yaziwa nguwe ke uthi saziwa ngusono sam ufuna ukuthi mhlobo wam yaziwa nguwe inkohlakalo yakho. Yaziwa nguwe inkohlakalo yakho. Baziwa nguwe ububi benhliziyo yakho. Umono kuwo kutshintshileyo waziwa nguwe. Kodwa umbhali namhlanje ukuba wena ungumendlayo uzibona uvotaba ithi ngaki isono sakho siphambi kwakho. Ukhona uKristu onosusa isono sakho kuba ndonile phambi kobuso bakho. Ifa ke ngoku lo mbhali evuma ngenhliziyo ukukhulu othi inhliziyo yakho inamangongombo, inhliziyo yakho inento ezinkulu. Awukwazi ukugqitha, awukwazi uvuma ubuze bakho ungekakhethi isiqu sakho ukuze kulunge. Uqala ngesiqu
uhlele e-petrol station, uhleli apha notata nonyana wakhe, yindawo lena edlula kuyi-tourist. Abuze ezitholisile lo tata, yintoni indawo enhle ngale ndawo uhlala kuyo? Athi abuze tata, wena yintoni indawo enhle ngale ndawo uhlala kuyo? Athi lo tata, hayi, apho ndihlala khona yindawo, ndihlala kwindawo yabantu obonwabileyo, abantu abanoxolo, abantu abanokuthula. Uthi lo tata xa niphela wathi nalapha kunjalo. Wadlula kwafika ezinye ithorisi nazo zabuza, le ndawo intle kangaka, yintoni entle ngale ndawo? Wabuza the same question, kweyakho indawo? Wathi yindawo yabantu abathandulo, abangenakuthula. Wathi nalapha kunjalo. Wabuza umntana tata, uthanda ukuphendula impendulo ezahlukileyo. Wathi utata, whenever you go, uhamba ne-attitude yakho. Uba uthi kubi apha, uzaba njalo. You need to change your attitude. Ukusibonane noThixo. You need to change your attitude. Ukusibona ukulunga kukaThixo. Kudingeka loo nto namhlanje. Kudingeka loo nto namhlanje. Unyana walahleko waba nokuziqonda. Wathi nganene ndiyakusuka ndiyekwawo waba nokuziqonda. Isono sakho siphambi kwakho, kodwa ukhona uThixo onosusa isono sakho. Ndonile kuwe wedwa. Ndonile. You need ukuqala uxolele isiqu sakho kuqala. Mhlawumbi ungakwazi uxolela abanye abantu, sinakuxolela isiqu sakho kuqala. Yiloo nto ungenaxolo, yiloo nto ungakwazi ukugqithisa ngoba akunayo i-peace nesiqu sakho kuqala. Singoqaqoqe, khumbula apho uyovuka khona. Le nto iqala kuwe mani, phambi kokwenzeka nawe uthumayelo iqale kuwe phambi kwabantwini. You need to change. Ndonile kuwe wedwa. Romans chapter 3 verse 20 uthi bonile bonke basilela elizubeni lukaThixo. Uthi bonile bonke, hey, uyasilela kwizinto zikaThixo, uyaphoswa zizinto ezinhle zikaThixo ngoba inhliziyo igcwele umona, iqalisela kuwe, afuna impumelelo. Hey, uyazivalela, uzivalela inselelo zezulu. Ixesha lakho namhlanje ukuhlambuluke. Isukile apho, uthi ke kuRomans athi uvuso kwesono kukufa. Uzawufa uhlele esonweni. Akathanda uThixo uhlele esonweni. Ndivuya le nto usibhaqile isono sakho. Ndivuya le nto usivume isono sakho phambi kokuthixo kobuso bukaThixo. Masambo Isaiah 6 verse 5 uthi ndithe shwaka ngokuba ndiyindoda eyinqambi, ndiyindoda ehleli phakathi kwabantu abayinqambi. Hey, awukhuli ngokomoya, uhleli phakathi kwabantu abayinqambi. Awuthengi izinto zihlambulukileyo, uthengi izinto zokuthi ungene phakathi enkalikeni uthi sungahlambuluki. Uthi umbhali suka kwabantu abayinqambi. Choose abantu ohamba nabo, choose abantu oxoxa nabo, choose abantu othandaza nabo, ngokuba hleze babe yinqambi njengawe. Zininzi izinto zithethile ebantwini ezikhubekisayo wena uyonqambi, kodwa namhlanje guquka uvume isono sakho phambi kobuso bukaThixo. Uyayazi le iphulalayo, vuma isono sakho phambi kobuso bukaThixo. Wakuvuma isono sakho, ubuze bakho phambi kobuso bukaThixo. Umvumi wakhe kuJames chapter 1 verse 25 athi ke ngoku yena uyakuba noyolo ekwenzeni okulungileyo. Xa uthe wavuma uKristu, yena uThixo unoyolo, uza kwenzela okunqwenelwa inhliziyo yakho, uza kwenzela okunqwenela nguwe. Into ebalulekileyo abantu bakuthi nansi le sasingawufikela kuKristu, ntoni kuba into esisasele ngumoya wethu ongaphakathi kwethu. Ngumoya oyingcwele esiwulekishayo, sithi singabanye ezikawa asizikawa yomoya le kumelezekile kuphuma abaprofeti, kumelezekile kuphuma abathandazeli. Ngenxa yintoni? Ngenxa yenceba kaThixo. Ngenxa yento uthi Hebere 2:11 kungenxa yeli thuba engenazinhloni ukubabiza ngokuthi bangabazalwane bakhe. Nali ithuba likaKristu, akanazinhloni ngawo uKristu namhlanje okubiza njengonyana wakhe. Lithuba lakho, kungenxa yeli thuba ukuze uKristu azosindisa ubomi bethu. Kungenxa yeli thuba ukuze uKristu asisuse ebugwayileni. Kungenxa yeli thuba namhlanje ukuba lithuba lakho lokuba noxolo nabantu ongenaxolo nabo. Lithuba lakho lokunika uthando abungenathando nabo. Lithuba lakho lokwenza isifano abungenavisiswano nabo, ngoba lithuba likaKristu.
uKristu sibusele izibiza kaKristu kuKristu masambeni bantu bakuthi masambeni kodwa ufuna ukuxela one thing uThixo akajonge ngaphasi yakho hayi man uThixo akajonge ngaphasi yakho to decide the future yakho hayi akajonganga sithi abaqala amahasa uvela na kwinjawo enjani na kwikhaya owethu uThixo usemnqamlezweni apho uncedo khona uyawuvela khona funa ukuthi kuwena namhlanje uthe xa ithi umbhali kuncwadi yesikorinte chapter 7:14 athi ke ndiyakubaxolela izono zabo ndiphilise ilizwe labo ngamazwi esithembiso kodwa uthi qala ukuze uKristu asixolenze njalo uthi qala kudingeka David sifune ubuso bakhe qala uthi abantu bami mabafune ubuso bami qala ukuze ndibave izikhalo zobhali uthi bantu bakuthi ngiyaphakamisa izandla ndinganiva izikhalo zenu ngenxa izono zenu zivela amagazi mhlawumbe namhlanje angangayivi imithandazo yethu kodwa ave imithandazo yabantwana bethu ngoba singabahanahanisi singabantu ababuluzayo uThixo singabantu ababenzela ifethi uThixo senzela thina senzela usuku lwethu asenzela usuku lukaThixo senzela thina ukuze sibone lehlabathi simlibale umnini wejalike onguYesu Kristu ndonile kuwe ebusweni bakho ngenze okungalungileyo funa ukuthi ke namhlanje yazi into eyi-one konke nako asingamandla akho yonke okhayisa ngayo today asingamandla akho kodwa kungenxa yobaba ngoba balo kuKristu hayi ityalike ayizokungena isizwe hayi ayizokodwa lubabalo lukaKristu elizakungena isizulu nokuvuma kwakho nokunyaniseka kwakho phambi kobuso bukaThixo mihla ngemihla singena sikhwekhwa kule cawa siyohlala kwezitulo kanti inkonzo asiyiphili kanti uKristu akaphili kuthi cha singabantu abazodubaduba umzi kaThixo singabantu abathatha into zehlabathi sizisetyalike likaThixo uthi umbhali suka kumkhunjalo kawuvuma isono sakho siphambi kwakho kawuvume kuKristu masikodwa ke bantu benkosi sondelani kuYehova wosondela kuyo nina bamiphefumula imbaxa lishanga ixesha lakho namhlanje lokuguquka uthi uJohn kawenza ubuhlobo naye ube noxolo ngaloo nto woziwozelwa kokulungileyo kawube noxolo manje mhlawumbe iblessings zakho zibasifilenje because of awunaxolo nabantu bonke eriyeni mhlawumbe iblessings zakho zivaliwe le mpilo iblessings zakho zivaliwe le nhliziyo ingenawuxola ungaxoli nangomntanakho ungaxoli nangomntanakho omveleyo ungaxoli nangosista wakho kodwa umbhali masuke lumkani unjalo kawuthele ngesixuku sakhe inkosi kawundoyisele ndibe nothando ebantwaneni bami ndingacalucaluli abantwana bami ndibe noxolo phakathi kwefemeli yami sizisuthixo njalo mama uthi lo mbhali xala sithe makodwa ke ona verse 6 ndiyinikele imizimba yenu ibe lidini eliphilileyo elingcwele elikholekileyo kuThixo kawuzinikele namhlanje into endiyithanda ngayo noThixo simthandazayo akathi masiye kunxila masiye kutshaya masiye kusela uthi masizenze uthi kodwa xa ke wabonakala thina sawufana naye yethu ixesha lokuqaphuleke kwanto hayi sukuthi uzesecawe ngosikuye kunxila nika ifune kwakwalasa ngoba xa usemkhulweni kaThixo uzakonzotsekiswa nguThixo nabe sime kule ndawo namhlanje nathi sinjalo sisuka kwezo ndawo athi umbhali bonani izinto zakhe zivele zanje selithuba nakuwe izinjalo etyalikeni nathi sinezethu ngaphakathi nabalapha ngaphakathi babalekisi bazimela ngeqaba izinto zabo kawuze nawe uzozimela ngoYesu kawuzozimela ngoYesu sindisana masambeni bazali bam masambeni usabatha engaugrasabda uqula ivesi ekuJohn 17:4-8 ndiwufezile umsebenzi ondinike wona wokuba ndiwenze batsho lo vesi ndiwufezile umsebenzi uThixo ondinike wona
ngoku umsebenzi ofezileyo wena mhlawumbi akuzazi noba yintoni ipurpose yakho yobubomi akuyazi injongo yakho yokusityalekeni akuyazi injongo yoba yinkulu ekhayeni akuyazi injongo yoba ngumkhokheli mhlawumbi akuzazi zokwenza kodwa uthi umbhali namhlanje ngoku umsebenzi owenzileyo hara sitshaba sena sarayithi yintoni oyenzileyo ngoluphi utshintsho olenzileyo ngephi imisebenzi oyenzileyo uza kwaziwa ngantoni na wakumka kule ndawo tategoli uthi umbhali wasekhaya uthi umshimane wasekhaya athi umthi omhle waziwa ngesiqhamo sawo nosabatha naye sibanzile imisebenzi yakhe kungesiphi na isiqhamo wena uza kwaziwa ngantoni na hambani ke makrestu masikhokukeni sazi ukhona uKristu osingisayo funeke umeleze ngamazwi athi akuRomans chapter 12 verse 2 manibe kumila kumbi ngokuhlaziyeka kwengqondo yenu ukuze nikucikide into okuyiyo ukuthanda kukaThixo okulungileyo okukholisekileyo masambeni sibe kumila kumbi kwindawo sihlala kuzo sityala uxolo sityala uthando sityala imvisiswano umbhali wasekhaya ndiyaniyaleza ke ngokubantu bakaKristu kuThixo nakulizwi lobabalo lwakhe onako ukunaka anike ilifa phakathi kwabo bonke ubomi babangcwele inkosi mayisikelele ufuna ilizwi layo uYesu Kristu Nkosi yethu amen amen. Siyaqhubekela inkonzo yomntatyambo enye engafundwanga sicela umuntu ozazo ifunda ufundele
wam undibonisile uthando wandithusa kamnandi. Ndiyabulela ubawo ngexeshana asinike lona sonwaba, ngoba ukuphila enyameni wanazo iziphoso zakho. Kodwa kuyo yonke loo nto ndiyakuxolela, ndiyakukhulula mhlawumbi, uzuke idlozi elihlambulukileyo kum. Lala ngoxolo sithandwa sam, ndikukhapha nevesi apho uncedo lwam luvela khona. Mbulweni bhuti, njani? Hallo bhuti, banganeli igama lakho? Usipho Thandi. Ubhasi emavanga. Ubhasi emavanga. Ubekwa intoni ababhasi bakho? Ngcaba itshomama usapha. Okay, nexesha engakanani umazi? Hey, AG. Okay, wena bhuti ungubani? Nokabelo. Nibahle mani, utheni idyakhe ngohlobo wakho namhlanje? Thetha Kabelo. Hayi bhuti akho nto kuzongcaba uhlobo wethu. Alright. Okay. Osithome naye ixesha elide. Hayi ke kuhle, ndiyabulela. Sizothi Okay. makahambe uYouTube lo inkosi. Molo mfundisi. Molo mfundisi. Molo. Wanikale negama lakho mfundisi. Ubani igama mfundisi? YouTube. Striker unjani, alright? Okay, yintoni uqiniseka kangaka nje for umntwana usilwa kangaka uyothina? Wema? Ufike nini? Andikona lapha bakhona. Oh, alright. Hayi ke good. Hayi credit time. Okay, time. Imela, hey, kwathini? Okay, alright. Khona msuthu. Aringereni makani. Aringereni. Right man. Ukubona mthathu. Yeah man. Mfundisi. Madoda. Njengoba niqiniseka kangaka nisilwa kangaka nizothini apha? Sikhapha umnakwethu. Okay. Tisha. Okay. Indoda enkulu ehlohle isizwe. Okay. Kwathi kwasekupheleni. Okay. Bakhanyisela abantwana. Okay mfundisi. Abanye sithetha nje basezindaweni. Ngenxa yale ndoda. Yeah. Okay mfundisi. Umthi omkhulu. Okay. Netisha. Okay. Funeka thina zitisha. Silande futhi ekhondweni. Nyanisile mfundisi. Siphathelele.
abantu Okay. kuba nathi ngenye imini yeza le mini Yeza le mini mfundisi. mayifike nathi silungile Okay mfundisi. benjalo. Phethe kahle no principal pha. Yes. Uzakubona ku YouTube ngoba abantwana besikolo. Molweni madoda. Ninjani? Njengoba niqinisile nje nizothini apha? Size kusapta. Okay. Ya, Nimazi njani? Nimazi ngantoni usapta madoda? yo prasapta. Uthumela amacheri. Yanga idosi. Yanga idosi. Uthumela amacheri. Ayidlali yanga idosi. Okay. Okay. Kulela ngaphansi kwakhe. Alright. Ya. Hayi Unyana kaThami lo thethayo. hayi ndiyavuyizwa loo nto leyo. Inkosi. Okay ke. YouTube lo. Ebrazil. Zayiposta. Yeah. YouTube kaloku. Bondo. Unjani? Siyakhani man Okay. Khona ma. Siyabulela. Bondo njengoba uqiniseka kangaka nje uzothini apha? Andile mngcwabeni. Emngcwabeni kabani? Emibini ifondoni. Okay. Yeah. Yeah. Apha nkosikazi wecomrade yam uBisolongwenda. Okay. A former general secretary of groups. Okay. He's a member of COSATU. Okay. This side is my comrade Yesatu, South Alright. African Democratic Teachers Union, Okay. who has been teaching in the Keha area, who has been who got a cross transfer to teach at David Primary School. So both of them are relevant to me. Okay. That's why I'm here today. Inkosi kakhulu Thank you mfundisi. very much. And Yeah. hayi kanye walibona kazi utayithwala Sensei, ubusuthi kanti? Ungangixeleli nje. Hayi, wawubona mzanhlanga ngapha sizithene ezingathi nefashion eyodwa Okay. Unyanisile. Yeah. Unyanisile. lapha wena andani wahamba ngesifufane na Lelele muna. Okayitwana. Okay. Ngiyalebula ukubona mtata. Elina ngithabile Yeah. Okay. lo xesha afuna uyosela ndiyamazi yamsokolisa Lelele muna. Ngithabile ukubona mtata. Okay. Right. Sabilo ukubona.